Jonsrud, William Wolfbacker. Nummer 8, Mathias Rola. Nummer 9, Jesper Ekström. Nummer 10, Adrian Derlik. Nummer 11, Jakob Grenqvist. Nummer 12, Lars Torum Likom. Nummer 13, Henrik Delange Kofoed. Nummer 14, Nikolai Lund. Nummer 15, Sverre Gjermund. Og nummer 6, Mats Katte Knudsen.
9 kutter og 16 feil. 2 skudd. Bravo,
Je vais vous parler, j'ai tout en ce que...
Složen sa? Pýta pár prvú. Thank you.
Det samme som skjedde I sted, men nå følger jeg med. Hey,
dårlig.
det passer min ordentlig, men jeg så det bare. Did you ever do that?
Sen Richard. Pass. Nästa, nästa kvar. Det tror jag är roligt, färdigt.
Vous allez pas aller là. C'est de tout ce que. Mais te passe pas. Ayağım ayağım.
2 minutter. Det er sånn på banen.
Treffer du. Seisen så passingen og stopper passingen.